Soñki 20 yıl devamında akimiyette olğan memurlar Nikita botanik bağçasınıñ qıymetli topraqlarına lâqayt qalmayıp, daima köz taşlay ediler. Atta inqilâptan ve faşist basqısından keçken abide öz milletiniñ maddesinden qurtulıp olamadı. Eñ büyük dava 2000 senelerniñ başında yüz berdi. O vaqıt bağçanıñ bir qaç gektarında Vladimir Konstantinovğa ait Konsol şirketi fitomerkezni qurdı. Şimdiki vaqıtta bu yerde paalı ve zemaneviy ayatqa ait evler qurulğan. Nikita bağçasınıñ topraqlarına qarşı soñki ücümni Donetsk vekilleri teşkil etti. Resmiy malümatqa köre, 2005 senesi park tamirge qapatıldı. Vesiqalarğa köre, bağça 50 yıllıq kirağa Alfa adlı şirketke berildi. Здесь Донецкие должны были вообще, парка не будет, здесь должна была быть гостиница в виде ракушки огромная. И сын Януковича порт должен был строить. Donetsk memurlarınıñ izleri bile qalmadı, lâkin Nikita bağçasında vaziyet evelkisi kibi deñişmey, deyler faal cemaatçılar. Qaburçaqtan yapılması belgilengen musafirhane yerine ev qurulğan. Bu evde bağçanıñ sabıq müdiri yaşay edi. Vesiqalarğa köre, bu kenef olaraq çalışa, amelde ise güzel evçik olaraq. Yañı müdir Yuriy Plugatar ananelerni bozmayıp, mında yerleşmege niyet aldı. Он тут, директор. Значит, а, вас могут это напрячь. Ну, то есть А если мы вот так туда зайдем, а зайдем с той стороны, он меня тут знает, вы мне, я Туманова такая вредная. Мы скажем, что через забор там зашли. Да нет, нет, я вас как я вас так? Bağça qapıları kene qapalı. Yañı saipler atta malümat tahtasını deñiştirmediler. Tek ukrain simvolikasını boyalap qoydılar. В очередной раз, когда мы пошли по тропинке на пляж, нас охрана завернула и сказала, что там в любой момент может осыпаться, ну, склон. Тут же, когда нас прогнали, мы видели, что родственники директора спокойно открыли калитку, вернее, им охранник открыл эту калитку, и они пошли на пляж купаться. Так что директор Никитского сада у нас получается, что Плугатарь, он себе сделал личный парк и личный дом на территории парка, который по закону это вообще нарушение, это уголовное дело. Понимаете, ни за что он не платит, он там проживает, а я говорю, а по документации это просто общественный туалет. Valentina Tumanova yerli cemaatçı. O bütün ömür Nikitada yaşadı. Onıñ tirnekliginen iç bir qanun bozuluvı diqqatsız qalmaz. Şimdiki mesele ise onlarnen gektarnen bağlı. Böyleliknen yoq olayatqan qaysı ve şeftali bağçası belgilendi. Tereklerden tek kütükleri qaldı. Lâkin qaysı kütükleri qattılığınen belli. Tumanovanıñ aytqanına köre, başta olarnıñ üstüne şingenlik tökkenler, buña baqmadan olar kene yeşillenip canlandılar. Ondan soñ tereklerni yaqqanlar. Полили кислотой, но пошел дождь, и они как-то ожили. Потом этого не хватило, через уже, это уже в этом году, сделали поджог с нескольких сторон. Ну, в каком состоянии абрикосы, вы видите, они черные еще от кислоты не отошли. 2008 senesi bağça meydanlığında çöplük obaları peyda oldı. 27 sotka meydanlıqta qurucılıq çöplükni alıp ketireler. Mesele şunda ki, vesiqalar boyunca bu yer anbar olaraq qullanıla. Чтобы не опадала, не осыпалась земля, часть вот этой свалки взяли в бетонные плиты и одели, чтобы она не сползла вниз, потому что вот это находится часть, экскаватором они укатывали всю вот эту высоту, чтобы можно было больше поместить на 27 соток земли. Также находятся сзади шины, это которые привозили, невозможно их куда-то сдавать было раньше. Их вывозили сюда, так как они были забиты доверху, а куда-то их надо было девать, они здесь жгли вот эти шины на этой свалке. Qoruq meydanlığını sabıq memuriyet para qazanç merkezine çevirdi. Çöplükni belgilengen obağa alıp çıqarılması paalığa tüşe. Lâkin bağça memuriyetinen bir fikirge kelip, onı ucuzca yapmağa mümkün. Vesiqalar boyunca bu çöplük obası olmağan sebebinden çöplük çıqarmaq içün para maqsadına sarf etilmeydi. Memuriyet faaliyeti aqqında hadimler ikâye etti. Olarnıñ fikrine köre, çöplük obası eskiden qalğan. Bundan sebep onı yoq etmek içün vaqıt kerek. Постепенно, планово, не сразу, но понемножку сдадим, разгребем. Постепенно вывезем. Да, разгребем понемножку. Lâkin yañı kelgen memuriyet te vaziyet deñişmesiniñ tarafdarı degil. Çöplük evelkisi kibi mında ketirile. Начальство сказали, мы возим сюда нам. Мы люди маленькие. Şeftali ve qaysı bağçalarınen beraber çöplük meydanlığı, yani umumen Nikita bağçasınıñ topraqları endiden soñ Qırım mülkü sayıla. Eger evelleri bu topraqta Ukraina agrar ilimleri akademiyası saip vazifesini becerse, şimdi ise mında şorbacılar olaraq Qırım ükümeti vekilleri ve Devlet şura azaları çıqa. Qıymetli topraqlarnı ilmiy teşkilâtlar federal agentligine bermek teşebbüsine Qırım akimiyeti qol tutmadı. Poetomu takoye vpeçatleniye sozdalos u nauçnıh sotrudnikov i u nas, u mestnıh jiteley, çto ne peredali FANO, v eto akademiyu nauk, v rossiyskuyu, a otdali na pravitelstvo Krıma, potomu çto mı znaem, pravitelstvo ostalos to je samoye, vorovali zemli pri etom pravitelstve, pravitelstvo vrode bı, kotoroye predstavlâet Rossiyu, to je samoye, kotoroye bylo s Ukrainıy, i poetomu douniçtojayutsa vot takiye ploşçadâ ogromnıye u nas v Nikitskom sadu, eto ne odin sad, ne odna svalka, eto v buduşçem takoy je rozarium i konsolevskiye doma, kak u našego Konstantinova. Al-azırda Nikita botanik bağçasınıñ memuriyeti faal cemaatçılarnıñ arizalarına iç te diqqat etmeyler. Faaller uquq qoruyıcılar tarafından areketler yapılacağına ümüt eteler, lâkin bu ümüt kün-künden kesile. U Nikitskogo sada.